السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Kupepesa kwa mpamvu zedi mbiri ya muntu ndi pamene Abu Dhar radiyallahu anhu anamulankhula Bilal radiyallahu anhu kuti nawenso mwana wa muntu wakuda ngati iwe ungamandizuzule ine. Bilal radiyallahu anhu anayimirira ali wododoma kwambiri wokwiya komanso wodandaula kamba kwa mawu awa omwe samawayembekezera kuti angatulweke mwanzake monga Abu Dhar radiyallahu anhu. Choncho anati, wallahi ndikakuneneleza kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atamufotokozera mtumiki sallallahu alaihi wasallam zankhaniyi, mtumiki sallallahu alaihi wasallam anakwiya kwambiri mpaka nkhope yake inasintha, ndipo anati, iwe Abu Dhar, zona wamunyoza muntu kamba kama yake kuti aukhala wokuda, ndithudi mwa iwe muli umbuli. Abu Dhar radiyallahu anhu analira pakumva izi, ndipo anati, o mtumiki sallallahu alaihi wasallam, ndipempherereni chikhululuko kwa Allah. Pakutero anatuluka muzikiti akulira kupita panja, nayika tsaya lake pansi, ndipo anamuuza Bilal radiyallahu anhu kuti, ndikulumbira mwa Allah, ine sindichotsa tsaya langa pano mpaka na Bilal ubwere ndipo undiponde tsaya langa linali ndi phazi lako. Ndine wonyozeka ndipo ndiweyo wolemekezeka, chonde bwera. Bilal radiyallahu anhu pomva izi nayenso anayamba kulira. Anabwera pafupi ndi kukisa tsaya la nzakeyo uku akuti, ndikulumbira mwa Allah, ine sindingamponde nkhope yomwe imalambira Allah. Choncho onse anayimirira akulira nakumbatirana. Tione lero lino ena ife akulakwira anzawo kangapo konse, koma osakwanitsa napang'ono pomwe kumuza nzawo kuti pepani brother kapena pepani sister. Ena mwa ife timawanyoza anzathu pa za chikhulupiriro chawo, machitidwe awo, kapena pa zinthu zina zikuluzikulu zokhuza moyo wawo, koma kukanika kuwauza kuti ndikhululukire, kuchita manyazi, kulankhula liwu loti pepa. Kupepesa ndi chikhalidwe chapamwamba ndiponso cha mtengo wapatali. Ngakhale kuti ena amakhulupirira kuti kutero ndi kuzinyozetsa, tonse tili pa ulendo, ndipo kamba wathu pa ulendowu ndi wochepa. Choncho tikuyenera kuchulutsa makhalidwe abwino. Tiziyetsetsa kuti tikalakwira munthu tizifulumira kupempha chikhululukiro ndi kupepetsa. Allah, tikupemphani chikhululukiro ndi moyo wathanzi pano pa dziko komanso moyo omwe ulikudza. Amin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.